Pamargin PPDB ring Kabupaten Tabanan kaptiang luput saking parindikan kaon. Antuk punika, pemerintah kaptiang niwakang pidanda yening wenten prakangge nganggen surat sakti rikalaning PPDB. Pamargin PPDB ring makudang-kudang sekolah sampun kakawitin. Nanging pakrimik indik surat sakti majanten nenten sida kaluputang. Ketua Komisi 4 DPRD Kabupaten Tabanan Made Dirga nureksain, pemerintah daerah sampun sepatutnyane ngamargiang sistem PPDB nganutin zonasi sane kamedalang pusat. Yening wenten sane kakantenang mamurug, patut katiwakang pidanda nganutin geguat sane wenten. Punika taler ring prakangge daerah sane kantos ngicen tetenger marupa surat sakti ring kepala sekolah. Made Dirga ngaptiang PPDB nganggen sistem zonasi taler mangda karuntutin antuk pangupaya mecikang sarana pendidikan sane wenten. Sementara kemarin kita sudah sepakat tidak akan memberikan kepada rekomendasi kepada siswa yang berkeinginan sekolahnya di mana dan sebagainya. Itu sudah ada aturannya, ada zonasi kebijakan lokalnya, ada jalur miskinnya, ada jalur prestasinya. Cukup kira-kira itu yang dipakai, dan kita perlu mensosialisasikan semua elemen masyarakat itu harus paham dengan aturan yang ada itu. Bagaimana masyarakat juga harus mengikuti daripada aturan yang ada itu. Itu harapan kami kepada masyarakat luas di Kabupaten Tabanan. Kami mohon dengan hormat kalau kita sepakat untuk melakukan, apa namanya ya, aturan itu, saya yakin, seyakin-yakinnya temuan itu tidak akan ada. Samian kaaptiang prasida ngaksamayang kawijakan sane wenten. Napi malih pemerintah sampun ngicen kuota majeng sisia sane madue prestasi, sane tuara wiadin zonasi, sane tetujonipun majanten mangda pendidikan ring panegara puniki sida imbang tanpa wenten pabinayan. Trimaja.